Madi Lukring? Madi Lukring! Oy, nano, Madi? Hain ka? O, Madi, dali la, gausaw pa ak. Oo, nano kunta, Madi? Nagpakadi na, Madi, an BHW nga nagkahapot san iyo household? Kay waray pa man. Kay nano kunta kuno, Madi? Inay, Madi, kay hato nalilista sa kara mga household nga kapot. Ay, para man kuno dinhi iton nga kara ginpipinapanlista, Madi. Kanan disaster na kuno iton, Madi. Aw, kay nano, may bagyo? Sus, nga, Madi man. Kulawi ngani nga nahal-ob pirmi an kalibutan, nagugurisang la san uran. Kay mayaon kit kuno bagyo. Ata! Kay dakson maaram, kay waray gad man ito an TV. Kay kan-o man kuno maabot iton nga bagyo? Yana kuno nga semana, batog nakasulod na ngani kuno sa FARM. Ah, sa FAR, sa Philippine Area of Responsibility, Madi. Diri farm. Ay, oo, Madi. Sa FAR kuno nakasulod na. Mao ngani ito mga BHW, nanlilista na sa kara mga household. Naman, nagpalista ka na? Oo, nagpalista ak. Nag-uugad ak dayon kay bangin naman, diri naman ak siton katagan. Kay kunta gintaling-sakob mo naman kunta kami na la, Madi. Personal kuno, Madi, mao nga haton sira pipinanlibot. Okay, mao man. Maupay, Pana Lukring. Ay, adi naman na sira, Madi. Ay, hala, kadi diretso lingkod. Wala, didi gad la kay apurado la tak ini, si Kapitana, sige na sab an kuli. Okay, nano kunta? Kay manlilista gad la kami kunta sa kanan disaster, nano daw la, Mana Lukring, kon naraig ka magpalista. Huy, Madi, pag-oo dayon, ayaw na paglangana. Okay, kanan disaster man ngay-an, kay nano nga kinahanglan pa sin personal an pagpalista? Kay kuan gad, Mana Lukring, kanan disaster preparedness po ini san aton barangay. Ginpapalista ni Kapitana kon sin-o an maraig mag-volunteer pagsagka sito mga akasya, pang-utod san mga sanga. Si Mana Diling nagpalista na. Aw, kay maupay ini siya kay masagkaon san kahoy, ako paslangon na ak, kay hawag ak.